oleh seseorang. Ustaz, saya selalu ikut kuliah Ustaz. Kuliah online. Tolong masukkan saya dalam grup Ustaz supaya saya boleh dapat tahu lebih banyak lagi melalui YouTube dan lain-lain. Di masjid saya, Pak Ustaz, kami akan diajar sifat 20. Tapi saya juga selalu dengar betapa perlunya kita kepada memahami dan mengetahui Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah. Apa bezanya, Pak Ustaz? Mohon beri pencerahan, Pak Ustaz. Ini jawabannya. Mengenal Allah sangat mustahak. Mengenal Allah sangat mustahak. Sehingga kata Sayyidina Ali, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Macam mana kita mengenal Allah? Menurut pahaman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, yaitu puak yang paling benar dari kalangan umat Muhammad, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada dua cara untuk mengenal Allah. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna, pelajari satu demi satu nama-nama Allah yang 99. Yang kedua, melalui ayat-ayat Allah, termasuk ayat-ayat Quran. Sebab Al-Quran itu adalah kalamullah, ucapan Allah. Belajar tafsir. Selain belajar Al-Asma'ul Husna, belajar juga tafsir. InsyaAllah dengan dua jenis ilmu ini, kita akan kenal Allah. Allah Maha Ghaib. Kita tak dapat mengenalnya kecuali dengan mengetahui nama-nama dan sifat-sifat Allah. Nah, kita tak dapat mengetahui Allah kecuali melalui sifat-sifat Allah. Sebab zat Allah tak boleh kita lihat. Dia ada tapi kita tak nampak. Macam mana kita tidak tahu dia, yakni Allah? Hendaklah kita mengetahui melalui nama-nama dan sifat-sifatnya. Sifat Allah, nama Allah. Dan cara untuk mengetahui nama dan sifat Allah, ada formulanya, ada kaedahnya. Tak boleh suka-suka hati. Pertama sekali, nama-nama dan sifat Allah mestilah tertera dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh reka-reka sendiri. Beri Allah nama yang kita pandang atau fikir bagus. No. Walaupun bagus, gelaran Tun, jangan dipanggil Tun Allah. Padahal panggilan itu cukup mulia di kalangan manusia, terutama di Malaysia. Jangan beri Allah gelaran dengan Datuk Sri, Tan Sri. Walaupun itu melambangkan kemuliaan. Nama dan sifat Allah mesti diambil dari ayat Quran dan hadis Nabi. Sebab Allah lah yang paling tahu tentang dirinya. Dan kalaupun ada manusia yang paling tahu tentang Allah, adalah Rasulullah. Sebab mereka terima wahyu. Itu sebabnya
cara mempelajari nama dan sifat Allah mesti berdasarkan Quran dan Sunnah. Ustaz tidak berbangga, tapi Ustaz cukup berpuas hati telah buat buku ini setebal 900 muka surat lebih, membahas tentang 99 nama Allah. Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Imam Muslim, "Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah." Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya, mengetahuinya, memahaminya, dia layak masuk syurga. Ini memberi isyarat nak masuk syurga. Syaratnya mesti tahu Al-Asma'ul Husna. Okey. Ringkasnya, Allah ada nama, Allah ada sifat. Dalam setiap nama Allah ada sifat. Mustahil Allah ada nama lalu tidak membawa atau tidak memiliki sifat. Di antara nama Allah, Al-Basir, Maha Melihat. Tentulah ada sifat melihat. Mustahil Allah menamakan dirinya Al-Basir, lalu Allah buta. Al-Mutakallim, itu di antara nama Allah. Yang Maha berkata-kata. Mestilah Allah ada sifat berkata-kata. Mustahil Allah bisu. As-Sami, Allah Maha mendengar. Mestilah dalam sifat atau nama As-Sami ada sifat Allah sama, iaitu mendengar. Mustahil Allah itu peka. Oleh sebab itu, kalau nama Allah saja ada 99, itu bermakna sifat Allah juga 99. Tersirat di dalam semua nama Allah ada sifat. Hadirin dan hadirat, ini Ustaz sebut semua dalam buku ini, dari muka surat 1 hingga muka surat 93. Sila baca. Sila beli buku ini dan baca. Dari muka surat 1, mukaddimah, kemudian penjelasan tentang nama dan sifat serta kaedahnya, sampai lebih kurang muka surat 93. Barulah bermula pembahasan Allah, Rabb, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sampai nama Allah yang terakhir. Cuma bila dihubung kaitkan dengan sifat 20, yang kita selalu kata wajib mengetahui 20 sifat Allah, lalu dipanggil sifat 20. Kalau kita tadi faham bahwa nama Allah ada 99, betul tak di situ saja ada 99 sifat Allah? Mengapa hanya batasi 20? Ustaz tak katakan tak boleh. Silakan belajar sifat 20, silakan. Tapi mengapa kita hanya tahu 20? Di mana lagi 79 nama Allah kita buang? Padahal itu syarat untuk masuk syurga. Jawab sendiri. Itu sebabnya belajar Al-Asma'ul Husna sangat mustahab. Itu sebabnya dalam seminggu minima 2 kali, kadang-kadang 3 kali dengan program TM. 2 kali sebulan, jam 1 hingga 1.50 tengah hari. Okey, terlalu panjang mungkin jawaban Ustaz. Yang kedua, Pak Ustaz, ada teknologi yang disebut dengan 5G, 5G, yang menyebut tentang teknologi hari ini yang sangat hebat. Cuma kata yang bertanya,
teknologi 5G ini sungguh hebat. Tapi kehebatan dalam syurga tentu lebih daripada itu ya Pak Ustaz. Sebab apa yang kita lihat dalam syurga langsung dapat kita nikmati dan dirasakan. Apa komen Pak Ustaz? Sebab Ustaz ditanya, teknologi 5G ini adalah seperti mana digambarkan di syurga. Itu kata penanya. Tetapi di syurga lebih hebat karena apa yang dilihat adalah benar-benar boleh dinikmati dan dirasai sepuasnya. Apa komen Pak Uday? Maaf, ini pertanyaan dari orang yang kurang arif. Hadirin dan hadirat, terima kasih di atas video yang telah disampaikan tentang kehebatan 5G ini. Ini antara lain kereta api, kalau tak salah di Jepun ke atau di Amerika, yang mempunyai gambaran seperti itu. Kononnya ini adalah hasil teknologi yang dibuat oleh manusia, luar biasa hebatnya. Sampai seolah-olah kereta api itu punya sayap. Panjang videonya. Cuma Ustaz nak jelaskan begini. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-jannatu," syurga itu, "ma la ainun ra'at, wala uzunun sami'an, wala khatara fi balil bashar." Kehebatan syurga ini, kehebatan syurga itu apa yang matamu tak pernah tengok. Apa yang telingamu tak pernah dengar kemerduan suara di dalamnya. Apa yang akalmu tak pernah sampai memikirkannya. Allah, maaf Rasul, gambarkan kehebatan syurga seperti itu. Apa yang kita lihat tadi? Kereta api memancarkan cahaya. Seolah-olah ada sayap boleh terbang. Seolah-olah memiliki kepala naga. Itu yang dapat kita lihat. Yang dalam syurga yang kita tak pernah lihat, maknanya lagi hebat. Jadi, jawaban singkat Ustaz. Para saintis yang sampai ke peringkat teknologi setinggi itu, kita tak nafikan. Tinggi ilmunya, hebat ilmunya. Tapi kita kena ingat, yang beri mereka ilmu itu adalah Allah. Oleh sebab itu, tak ada yang boleh mengatasi ilmunya Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya kita perlu belajar Al-Quran sebab ia kalamullah. Kita perlu belajar Al-Asma'ul Husna. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini ada juga manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah.